Soulard. Ah, lui, pas bon. Ah, chocotte. Ton visage plein, fils de la lune, s'en tire plus toi. Pouah. Mais je te l'ai dit, œil de perdrix, lui, sorcier, grand sorcier, mec terrible, caché d'aspirine, bleu de méthylène, permanganate. Ganate. T'aurais pas un tube d'aspirine à lui refourguer au cas où? Allez, bouge-toi. Oh, fous tes poches. Oh là là. J'ai que du chewing-gum. Ah, ça fera l'affaire. Assieds-toi, œil de perdrix. Parle, tu n'as rien à craindre ici. Les murs n'ont pas d'oreilles. Les poules n'ont pas de dents. La queue du renard, balai araignée. L'araignée ne mange pas ses pattes. Œuf d'autruche fait pas le printemps. Le printemps, c'est pas le moine. Quand rivière gelée, poisson vole. Amène-moi ta petite sœur, je te dirai qui tu es. Ça peut durer longtemps. Quand cheval s'endort, moustique grossit. Il est plus facile de paraître digne des emplois que l'on n'a pas que de ceux que l'on exerce. La bruyère. C'est malheureux. Pendant ce temps-là, œil de lèvres. Œil de lynx. Si. Œil de lynx. Toi, sorcier. Œil de lynx. Pouah. Un coca. Dakota. Il peut pas blairer son confrère, plus de 100 ans que tous les deux. Ils cherchent à se faire la peau mutuellement. Œil de lynx. Lui, sorcier. Mais oui, je te l'ai dit, lui, grand sorcier. Œil de lynx. Œil de lynx a déterré l'âge de guerre. Oi. Oh, la boule, mes agneaux, la boule. Preuve qu'il faisait le mort pour mieux nous sauter sur le poil, le fumier. Dis-moi, mon brave, à combien tu évalues les forces de l'adversaire? Œil de lynx. Pied de poule. Renard subtil. Renard subtil aussi, il a entraîné Renard subtil avec lui. Oi. Œil de lynx, pied de poule, renard subtil, rat musqué, cheval dingue, bœuf congelé, nuage rouge et bison ardent. Toutes les tribus. Mais c'est un soulèvement général. La fête des haricots. Oi. Quoi encore? Visage pâle, pompon en diligence. Visage pâle, pompon en diligence. Oh, la bande de Calder. Il est avec la bande de Calder. La fête des haricots. Oh, Caroline. Oh, si l'heure n'était pas si cruciale, on pourrait employer dans une baraque de foire comme Pitoni. Je crois bien qu'on fait de foire. Hé, la bande à Calder, tu dis. Mais combien qu'ils étaient en tout? Non, mais ils sont 4. 5. Comme les grands mousquetaires. Oi. Un grand mec. Bien balancé. Bon pied bonnet. Balafre à bâbord. Un tireur d'élite. Oh là là, une sacrée crapule, Christy. Hein? Il se lave les dents. Niki. Ah, harmonica, il joue de l'harmonica, harmonica musique. Cul et chemise avec l'œil de lynx. Oi. Oh, mes enfants, c'est affreux. Faut galoper, faut prendre tous les chevaux. Faut partir à Pancho City. Faut prévenir le shérif, rassembler les hommes, parquer les familles de bétail, stocker les munitions, fusiller les traîtres, creuser des tranchées, empiler les diligences. Niki. Quoi? Niki. Mais quoi? Pancho City, caput, désert, terre brûlée, Mais tu divagues là, mon pauvre ami camarade du père la boule. autochtones, tous. Oh, c'est pas possible. Ferme-la, Caroline. Mais c'est pas possible, je connais mes congénères. Pancho City, terre brûlée, autochtones fumés,
Sainte Vierge, fumée, fuite. Fuite? C'est pas possible. C'est pas le genre à se faire saigner comme du bétail. Si ce que tu dis est vrai, il y a dû y avoir une sacrée résistance. La résistance, quoi? Grande bataille, pam pam, boum boum, cliquetis des lames étincelantes, corps à corps, Yorktown, Azincourt, pam pam boum boum, grande bataille. Pas bataille. Renard subtil, pied de poule, bœuf congelé. Ah, je sais. Surgir, surgir. Autochtones, tous. Tous. Octroyés. Octroyé? La nuit, pendant qu'ils roupillaient, les salauds. Roupillés, si. Toi, partir in petto, décaniller in petto sud. Toi, partir sud, partir, quitter Wigwam. Jamais. Jamais. Escargot sans coquille vivant. Meilleur escargot. Encoquillé, mort. Mais jamais, œil de perdrix. Tu ne comprends pas. Ici, quand je suis arrivé, il n'y avait rien. Et j'ai tout fait de mes mains, œil de perdrix. Ma femme, mes enfants, mon pain, mon enfer. Alors, quitter mon ranch, autant quitter ma peau. Quitter ma peau. Oh, mais crois-tu que tu sois raisonnable, Johnny? Sud. In petto, sud. Ouais. Dans le sud, il y a les marécages. Il y a les Sioux-Glala, les Paiutes, les Modocs, les Navajos, les montagnes de lave, les Chiricahua. Chiricahua, poteau, poteau. Ouais, c'est ça, va leur dire. Et puis je suis trop vieux, œil de perdrix. Je suis trop vieux. Ah, si je dois mourir, je préfère mourir ici, au milieu des gens que je connais. Les Séminoles, les Guapas aussi. Mais dis-moi, j'ai une idée. Pousse-toi, Caroline. Toi vouloir crâne, œil de lynx à ta ceinture. Aïe, aïe. Alors tu sais ce que tu vas faire. Tu vas remonter sur ton cheval et galoper ventre à terre jusqu'à Fort-la-Maurie. Et là tu demanderas le colonel Wallace. Wallace. Oui, Wallace, comme La Fontaine. Femme, une plume, de l'encre et du papier. Je vais lui écrire tout de suite. Oh. Merci. Oh, va pas trop vite non plus. Ah, le problème, c'est que je sais pas écrire. Hé, Toubib! Enfin, tu vas servir à quelque chose. Viens t'asseoir. Et tremble pas comme de l'acier. Tâche d'écrire droit. Ah. Alors, qu'est-ce qu'on va lui dire? Mon colonel, à l'heure où je vous parle avec respect, Point. Pancho City est rayé de la carte. Œil de lynx qui était mort serait le meneur. Non, Ray qui était mort. Œil de lynx et toutes les tribus indiennes quasi. Quasi. C'est comme ça qu'on dit. Quasi. Ravage toute la région de fond en comble. Situation désespérée. Ah. Amenez renfort d'urgence, amenez renfort d'urgence. Tu l'as déjà dit. Ouais, peut-être, mais c'est ce qui compte. Et puis, vous les connaissez dans l'armée. Ils comprennent vite, mais toujours à retardement. Il y aura du gâteau. Une bonne occasion pour vous, mon colonel, de devenir général. Point. Finale. Signé John Henry Rockefeller. Posternum. Ah, si vous voulez, c'est pareil. Répandez vos bienfaits sur œil de perdrix. Répandez vos bienfaits sur œil de perdrix. Bon, ça y est, t'es bien sûr d'avoir tout écrit? Tu veux que je relise? On n'a pas le temps.
Tiens, l'Indien, tu porteras ça au colonel Wallace. Il me connaît, on a fait le coup de feu ensemble. Aïe, aïe. Lui venir avec soldats, flibustiers, curés, lavandières. Aïe, aïe. Toi, tu es œil de lynx. Toi devenir super Mac, super chef. Toi régner sur lac Salé, Ohio, Grand Ours, Jupiter, Texas, Santa Fe. Moi, apoplectique. Ouais, mais pourquoi pas. Et toi, avoir réveil matin, couverture, poudre, beaucoup de poudre, ferblanterie, bassine et je ne sais quoi encore. Aïe, aïe. Allez, file maintenant et que le Seigneur t'ait à la bonne. Hein. Tibouka que Albou plaque. Salut, pota kiki. C'est ça. Bon. Oh, mon pauvre ami. Ah, chiale pas, Caroline. Ça sert à rien. Et j'aurais dû rester à Parkington, je me serais déguisé. Entends-le, l'autre. Oh, Dionys, si nous mourons, je n'y survivrai pas. Et Tom qui n'est toujours pas là, tu ferais mieux d'aller chercher Tom. Ah, celui-là, toujours dehors. Toujours absent quand on a besoin de lui. Et en plus, j'allais l'oublier. Heureusement, il m'a semblé l'entendre frapper. Tiens, d'habitude, il n'est pas si poli, demande pas la peine d'entrer. Ah, entre donc, tête de pioche. Le pasteur. Le pasteur. Mes enfants, mes pauvres enfants, Bancho City est en cendres. Elle est tombée. Elle est tombée, Babylone la Grande. Elle s'est changée en demeure pour démons, en repère pour toutes sortes d'oiseaux impurs et dégoûtants. Car au vin de ces prostitutions se sont abreuvées toutes les nations et les rois de la terre ont forniqué avec elle. L'Apocalypse. Dieu m'a quitté. Il m'envoie vous délivrer son message. Un message, mais quel message, pasteur? Nous avons péché. On le sait. Nous avons tous péché. Et l'ange sonna de la trompette. Et il y eut de la grêle et du feu mêlé de sang qui fut jeté sur la terre. Et le tiers de la terre fut brûlé. Et le tiers des arbres fut brûlé. Et toute l'herbe verte fut brûlée. Oh, le délire, hein. On dirait moi quand j'ai bu 3 verres de whisky. William Butler, avoue ton crime. Dieu envoie ses juges. Reprends-toi avant qu'il ne soit trop tard. Comment il a su? Ah ben je sais que j'aurais pas dû m'occuper du bonheur de l'humanité, moi. Et toi, Caroline? L'œil de Dieu est sur toi. Rien n'échappe au regard du Seigneur. Mon Dieu, pardon. Voilà, pasteur, arrête de démoraliser mes troupes. J'ai besoin de guerriers, moi. Pas de femmelettes ou de bigotes. Il suffit, John Emery. Le Seigneur t'ordonne de te prosterner devant son éclatante clarté. Et alors, peut-être, il t'épargnera dans son infinie miséricorde. Allez, Johnny, fais pas ta mauvaise tête. Aie confiance au pasteur, il connaît du beau monde. Allez. À genoux! À genoux! À genoux! Et prions. Prions le Seigneur. Entre, Tom. Toi aussi, t'as des choses à te faire pardonner. Myriam.
que je m'appelle. Je suis la seule survivante de Poncho City. Mon enfant, vous délirez. Elle délire. Mais tu ne te souviens plus? Mon petit passe-tout dans la chambre à fleurs, avec une biche tous les 50 cm. Mon petit passe-tout, hein? Mademoiselle, c'est une effroyable méprise. Tu ne te rappelles de rien? Quand les Indiens sont entrés dans la chambre, et après qu'ils aient trucidé le pauvre Jacob Schmidt, tu t'es précipité par la fenêtre en criant « Sauf qu'il veut, je vais chercher le shérif !» Mon héros, mon pauvre petit bichon. Sauf qu'il peut, hein? Bichon. Et tu me donnes de la mademoiselle maintenant. Mais qu'est-ce qu'ils t'ont fait, ces horribles peaux rouges? Tu te rappelles de rien? Il ne se rappelle vraiment de rien. Pendant qu'on se livrait aux préliminaires, il nous racontait des histoires. Ah oui, ça me revient. Quelques versets de l'apôtre Jean. Il faut bien des paroles fortes pour frapper l'esprit du pauvre pécheur. Arrête ton bison, pasteur, et viens t'asseoir. Ah, ça va mieux. Tu m'as fait peur, mon petit passe-tout. Que je vous raconte donc. Je m'appelle Myriam et je travaillais au Sexy. Oui, je suis une fille de mauvaise vie. Ah. À cette heure, il n'y a plus de bonne ou de mauvaise vie. Il y a la vie, c'est tout. On venait de fermer la boîte. Et j'étais montée avec monsieur. Avec monsieur Délin Berger, qui va rechercher ses brebis écartées. Le grain, ni la boue, ni les ronces. Et donc, après les préliminaires, je pensais maintenant, Myriam, tu vas y aller du grand voyage. Le tour du monde en 80 jours, comme dit Rosie, une copine très chouette portugaise. Le tour du monde en 80 jours. Jules Verne, bien sûr. Une prochaine lecture que nous envisagions. Les voyages forment la jeunesse. Qu'est-ce que vous avez à me regarder comme ça? Ah, rien, continue. Le tour du monde en 80 jours? Ah oui, oui. Soudain, on frappe à la porte. Herr Jacob Schmidt, mon client 22 heures. Je l'avais oublié celui-là. Surpris au milieu de l'abomination, les ouailles n'auraient pas compris. Alors, ni de une, ni de deux, je plonge sous le lit. Alors là, dès qu'il entre, je lui dis, je vais te la jouer façon 20 milieux sous les mers. Une excellente lecture. Et le v'là qui me dit au bout de 10 minutes, sur un ton très correct. Ça me lessive, meine libellule. Si ça ne te fait rien, je vais pioncer pour recharger la batterie. Aussi sec, il se tourne contre le mur et se met à ronfler comme si j'étais sa petite sœur. Oh, les hommes maintenant, ils ont moins de résistance qu'avant. Ah, c'est vrai. Ouais. Moi, je pouvais pas fermer l'œil. Comme un pressentiment. Une heure se passe. Je me sens de plus en plus angoissée. Comme un pressentiment. Comme si... Ô terreur inconnue, ô remuantes Alpes, horloge dans la nuit, dont le tic-tac vous scalpe, un calme délirant et qui tombait des cieux, voulait me faire croire à l'absence des dieux. L'homme qui m'honorait, reposé sur ma couche, promise à l'abandon et le poing dans la bouche. Ne pouvant fermer l'œil, j'ouvris grand mon esprit, tentant d'analyser l'angoisse qui me prit. Mais enfin, le ciel pur permis par la fenêtre, incité à la paix de l'être et du non-être. Ô nature trompeuse, ô
Oh, le cruel répit! Dans la blanche clarté, le noir Mississippi. Voilà que tel un chant, tel un écho funèbre, j'entends autour de moi remuer les ténèbres. Une clameur intense, ainsi qu'un ouragan, retentit, soudain, et me glace le sang. L'instinct le plus puissant a raison de mon trouble. D'un bond, je suis en bas, et dans un état d'eau du rampe, sous le lit, me cachant bel et bien. Déjà, la porte s'ouvre, et le pauvre chrétien voit surgir devant lui, Comanches et caciques, avec des oiseaux peints sur cage thoracique. C'en est fait, il n'est plus, ou plutôt, il est deux. Son chef d'un coup tranché tombe en sonnant le creux. Les rouges, satisfaits dans un fracas de plumes, courent en d'autres lieux installer leurs coutumes. La ville tout entière est comme un lit fumant, où le viol et le sang narguent le firmament. Pancho City! Gigantesque brasier, quel crime as-tu commis à ce point expié? Dehors, un vent de feu me lèche le visage. Il me saute à la gorge une odeur de carnage. J'avance, telle une ombre malfamée, sur laquelle s'abat des poutres enflammées. Je chancelle, je vais, je hurle, je défaille, je tombe à genoux sur de chaudes entrailles. Dans ma tête fêlée, une cloche de feu sonne l'enterrement des hommes et des dieux. Pourtant, je me relève. Il suffit, le temps presse, et le goût de l'horreur parfois tourne à l'ivresse. T'es ici chez toi, ma petite, chez les Rockefeller. T'as rien à craindre pour le moment. Et si je suis vivante aujourd'hui parmi vous, accordez ce prodige à mon céleste époux. Ouais, on peut dire que c'est quasiment miraculeux. On remerciera le Seigneur quand on aura les loisirs. Vous désirez peut-être faire un brin de toilette, mademoiselle? Mais fini les soins de beauté, il n'y a plus le temps. On va se constituer en forteresse. Et le plus tôt sera le mieux. Il se passe quelque chose? Ah, Je sors enfin de tes rouleaux feuilletons. on peut dire que tu tombes bien, Pamela. Va chercher Tom et ramène-le ici sur le champ. Mais comment? Ah, par la peau du cou, par où ce que tu veux. Mais fais-le revenir dans notre giron illico presto. Je sais pas où il est. Tu dois le savoir mieux que moi. Tu veux peut-être savoir ce qu'il y a? Eh bien, il y a qu'on va tous trépasser, à moins que le diable se mette à marcher avec des béquilles. Les peaux rouges, ils rêvent de caresser tes anglaises. Va chercher Tom que je t'ai dit! Ça va, crie pas, j'y vais. Oh, Pamela, sois prudente, regarde où tu mets les pieds. Tu parles d'un bled. Et toi, petite, est-ce que tu sais tirer? Si je sais tirer, petite coussure qu'on m'a surnommée. Hein, quoi? Répète! Petite coussure qu'on m'a surnommée. Petite coussure, c'est toi? Oui, Oh, le récit de vos exploits est parvenu jusqu'à nos oreilles. j'ai battu 3 fois Frank Ellington au Colt. Et toi, Toubib, au lieu de regarder cette môme avec des yeux lubriques, emmène le pasteur et va dans la pièce d'à côté. Va chercher les flingos et les munitions et les sondes réserves contre l'incendie. Et tâche de marcher droit. Va leur montrer, Caroline. Moi, j'ai 2 mots à dire à la petite demoiselle. Oh, Johnny, tu seras toujours le même. Hein. Attendez-moi, Dr. Butler. Dis-moi, petite, est-ce que ta mère, elle s'appelait pas Blanche-Neige? Oui, Blanche-Neige, comment le savez-vous? Quand t'es entrée ici, j'ai été saisie. C'est fou ce que tu lui ressembles. Ah, c'est pour ça que vous me regardiez. Vous l'avez connue? Ouais, on peut dire que je l'ai même pas mal connue. Elle avait d'abord travaillé dans le textile, puis après vu le chômage. C'était une nature généreuse. Et belle comme toi, affaire d'Anne et Saint-Joseph. Il y a 20 ans,
peu près. Elle m'a envoyé une lettre. Elle m'a dit qu'elle avait un enfant, une fille, et que... Quand j'étais petite, elle me répétait tout le temps, t'as pas à rougir de ton père que tu connais pas. Ça devait pas être n'importe qui. C'est vrai, elle disait ça? J'ai appris sa mort, complètement par hasard, il y a quelques années. Mais en t'écoutant, j'ai cru entendre sa voix, les mêmes intonations. Mais alors, vous croyez que... Minute! Je crois rien du tout! Les coïncidences ici, c'est pas ce qui manque. Et puis je vais te dire, petite coup sûre, quand il y a un peu de paix sur une fraction de cette putain de terre, faut surtout pas la troubler. C'est sacré, comme dirait Caroline. Et tu sais, Caroline, c'est la plus honnête des femmes. Elle a toute confiance en moi. Toute confiance. J'ai compris, monsieur Rockefeller, j'ai compris. Petite coup sûre, ça m'étonne pas. Ah, Toubib! Regarde-moi, tu me fais penser à un veau qui aurait trouvé une huître dans son potage. Tiens, petite coup sûre, je crois que tu perds ton doigté. Donne ça au pasteur. Allez. Oh, Johnny, j'ai vu quelque chose bouger à la lisière. Ah oui. Et Tom et Pamela qui ne sont toujours pas. Mais t'affole pas, Caroline. T'affole pas, je connais ces bandes de salopards. Ils n'attaquent jamais quand le soleil est aussi haut. Ils observent les rites. En ce moment, ils sont assis dans la clairière, en train de se raconter des histoires de chacals. Pamela, je contourne la route, je prends le raccourci, je m'enfonce. Je vois une silhouette derrière un arbre. Tom que j'appelle, il ne me répond pas. Alors j'approche sans malice et je vois un Indien. Il saute comme un kangourou. Le coup est parti tout seul avec les feuilles à remuer, je n'ai pas fait exprès. La salope, reine morte des premiers coups. Tous à vos postes, c'était un éclaireur. Ils vont nous tomber sur le poil, les fumiers. Pasteur, petite coup sûre dans votre coin. Caroline, Pamela à vos postes. Et toi, Toubib. Ah. Allez, passons. J'aurai la peau du dernier des Mohicans. Voix de Rockefeller.